semesta. Ku tenang sebab Kau Allahku. Lingkupiku dengan sayap-Mu, naungiku dalam kuasa-Mu. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta. Ku tenang sebab Kau Allahku. Jiwaku tenang dalam Kristus. Lihat kuasa-Nya dalam keheningan. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta. Ku tenang sebab Kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta. Ku tenang sebab Kau Allahku. Ku tenang sebab Kau Allahku. Mandoding hita use marhitei doding Haleluya nomor 487, ayat 1 pakon ni ayat 2. Sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing, halani ai naortang ma nasiam na sihol padidihon, ase roh ma hu lobei on. Mandoding ma hita. Pasirtir hita dodingta, marhitei doding Haleluya nomor 94 ayat 1 das hubani ayat 2. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das bani ayat 20, na mangkatahon, domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea, hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Tuhan Jesus Kristus, na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani. Sonai ma homa hita, na dob tardidi, mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in, ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14 das bani 16, paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itapeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in. In do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haleapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Hubani nasiam na sihol padidihon dakdanak on, domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in dob pakon kuria GKPS Harapan Indah. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruhsi hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajar-ajari, mamodah-modahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Mandoding ma hita. Mandoding hita marhitei doding Haleluya nomor 95 ayat 5. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham ia gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh Ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma Ia, ase manggoluh, ase magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhur-Mu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea, manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaon-Mu. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding ma hita. Mandoding hita use marhitei doding Haleluya nomor 376, ayat 1 pakon ni ayat 3. Sonari tangar hita ma tingting banta na saminggu on. Syalom ma hubani hita haganupan, selamat hari Minggu, sonai homa hasoman nami na mandihuti ibadah di lantai dua, pakon na i rumah pe. Selamat datang ma hatahonon nami hubani nasiam na parlobei mandihuti ibadah Minggu di GKPS Harapan Indah. Arap uhur nami anggo lape adong tempat ibadah na manotap, sihol uhur nami majelis pakon PHMJ jemaat, anggo boi, boi ma mandihuti tetap setiap Minggu. Selamat melayani ma hubani Bapak Pendeta Raja Sinaga, na sihol padaskon ambilan, ai ma hubani hanami jemaat GKPS Harapan Indah. Sai andohar ma ambilan na laho ipadas Pak Pendeta, boi idalankon hanami, na jala gabe boi gogoh bannami mandalani goluh ari-ari nami. Sonai homa keluarga, tetap ibere kesehatan, semakin bahat na porsaya hubani Tuhan Jesus melalui ambilan ni Pak Pendeta. Na masuk di Minggu sadari on 14 November 2021, ai ma galangan PA wanita, PA inang, untuk kas pusat 50.000, untuk kas kuria 72.000, untuk kas inang 100.000. Paduahon galangan partonggoan ai ma tuan rumah Bapak Lustar Damanik inang boru Situmorang, untuk kas pusat 132.000, untuk kas kuria 200.000, untuk kas sektor 300.000. Patoluhon, ijalo do ai ma Dari keluarga Bapak Sintua Hamonangan Purba, persembahan bulanan 100.000. Galangan anak sekolah minggu kelas kecil Andre dan Jaden 50.000. Na paopatkon, BMU untuk na pandidihon ai ma hubani Bapak keluarga Simpson Sinaga, Inang boru Turnip, untuk kas kuria 200, untuk Pak Pendeta Raja 200, untuk PHMJ 200, untuk kas pembangunan 1 juta, untuk kas umum GKPS 200, untuk kas ASM 200, tupu haganupan 2 juta. Na palimahkon ijalo do humbani keluarga CSE Maruli Haloho. Untuk persembahan bulanan September, Oktober, November bahat ni 300, untuk pensiun pendeta 300, galangan ASM kelas kecil Jepta boru Haloho 50.000. Na paonomkon ijalo do humbani keluarga Bapak Mangara Simanuhuruk, Inang boru Tondang, untuk persembahan bulanan November 100.000. Na papituhon ijalo do humbani keluarga Bapak Rudiwat Sumbayak, persembahan bulanan 100.000, galangan ASM kelas kecil Brian Sumbayak 50.000, BNU untuk seksi inang 50.000, untuk seksi sekolah minggu 50.000. Na pawaluhkon ijalo do dari keluarga Sintua Ronaldo Sitopu, persembahan bulanan 100.000, untuk BNU majelis hubani untuk kas pembangunan 100.000. Masuk ma hita laporan keuangan per tanggal 14. Posisi keuangan jemaat. Subtotal penerimaan minggu jemaat resort umum bahat ni 5.102.000. Total pengeluaran jemaat tambah pembangunan 3.161.500 rupiah. Total pengeluaran resort dan umum 2.063.000 rupiah. Total penerimaan minggu minus 142.500. Total bulan sebelumnya 2.728.407 rupiah. Songon i buletin tingting, ai ma songon keuangan sektor, boi do itatorih bani buletin tingting, keuangan seksi naposo, keuangan seksi inang. Na palimahon, pengumpulan dana untuk dana pensiun pendeta, penginjil, dan pegawai kantor sinode atau DKP 4. Arap ase riap hita haganup mambere banggal ni uhurta, laho mangurupi kegiatan on, ai ma per KK bahat ni minimal 300 rupiah, 300.000 rupiah, anjaha boi do icicil hita per bulan selama maksimal 6 bulan das hubani bulan Desember. Arap uhurnami hubani hita jemaat, halani dohorna ma Desember anggo boi icicil ma tene. Na maposo pe boi do homa dihut berpartisipasi bani kegiatan on, jumlahni ai ma minimal 150, lobi pe boi do. Masuk ma hita warta jemaat GKPS Harapan Indah, na parlobei ai ma ibadah sekolah minggu. Kelas besar di lantai 3 pukul 9.30 WIB, pemimpin pujian Kakak Rohmasari Purba, pembawa firman Kakak Lydia Sipayung. Untuk kelas kecil via Zoom pukul 18 WIB, pemimpin pujian Kakak Iren Togatorop, pembawa firman Kakak Elserida Sipayung. Na paduahon, kebaktian na maposo dan remaja HI atau penari dilaksanakan pada, kami mengundang seluruh hasoman na maposo dan remaja GKPS Harapan Indah untuk bersama-sama terlibat dalam kenari atau kebaktian na maposo dan remaja Harapan Indah yang akan diadakan pada hari Minggu 14 November 2021. Waktuni jam 13.30 WIB sampai salosei. Tempat GKPS Harapan Indah, tuan rumah Kaka Anastasia Sibarani. Parambilan Bapak Sintua Ricardo Purba, temani gol. Subtema, ai ma ibuat humbani Kisah Para Rasul 1 ayat 8. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Na patoluhon, rapat seksi na maposo, program kerja tahun 2022, iadongkon bani hari Minggu tanggal 14 November 2021, waktu setelah kebaktian kenari. Na paopatkon, sadalan bani kehaputusan rapat koordinasi GKPS Distrik 7. Domma iputuskon hita na laho mansahapkon ibagas hadearon janah mambere masukan pasal tata dasar, tata laksana GKPS. Ase lambin roh dearni hujon hu lobeian na kemajuan ni GKPS. Iadongkon do acara parsahapan na laho menginventarisir tata dasar, tata laksana GKPS sihol pamasaonta bani ari Senin tanggal 15 November 2021, ipungkah pukul 19 WIB sampai dengan 22 WIB via Zoom meeting. Linkni menyusul. Na palimahon, pelayanan untuk jemaat GKPS Harapan Indah yang akan didoakan, konseling maupun berdiskusi firman Allah dapat mengikuti via telepon hari Selasa 16 November 2021 pukul 10 das hubani pukul 15 WIB. Dilayani oleh Bapak Pendeta Raja Sinaga. Na paonomkon, PA Inang GKPS Harapan Indah, hari Rabu tanggal 17 November 2021, pukul 18 WIB, tempat GKPS Harapan Indah. Na papituhkon, sermon lokal majelis dan ketua-ketua seksi, CST, CSY, hari Rabu tanggal 17 November 2021, pukul 19 WIB, tempat GKPS Harapan Indah. Ibadah partonggoan rumah tangga, hari Jumat 19 November 2021, pukul 19.30 WIB, tempat GKPS Harapan Indah, parambilan ai ma Bapak Pendeta Raja Sinaga. Agenda Bapak Sintua Jarisden Damanik, pamboan doding CSY Asriani Silangit, tuan rumah Bapak Mangara Simanihuruk, Inang Boru Tondang. Na pasiahon, ibadah persekutuan doa pagi akan dilaksanakan pada hari Sabtu 20 November 2021, pukul 6 pagi, tempat GKPS Harapan Indah, pelayan firman Inang Bipo Lesnaria Damanik. Liturgis atau moderator Bapak Sintua Peri Sinaga, doa syafaat majelis Bapak Sintua Irwin Sinaga, jemaat CST Daitin Simaringga, tuan rumah Inang CSY Priska Hutagalung. Na sapuluh, sidang majelis hari Minggu 21 November 2021, tempat GKPS Harapan Indah, pukul 12 WIB, pembahasan rencana program pelayanan tahun 2022. Na pasapuluh sadahon, sidang jemaat akan dilaksanakan pada hari Minggu 28 November 2021, tempat GKPS Harapan Indah, pukul 12.00 WIB. 12, pentahbisan atau penabalan sintua syamas. Semula direncanakan 12 Desember, direvisi menjadi hari Minggu 5 Desember 2021. 13, Natal Anak Sekolah Minggu GKPS Harapan Indah dilaksanakan pada hari Sabtu 4 Desember 2021, tempat offline dan online. Pasapuluh opathon, Natal bersama saresort Cempaka Putih. akan dilaksanakan pada hari Sabtu 11 Desember 2021. Daftar hadir sermon lokal GKPS Harapan Indah 10 November, boi do itori hita i buletin tingting. Pakon daftar hadir ibadah doa pagi, boi do homa itori hita i buletin tingting. Pasapuluhpituhon, hubani jemaat GKPS Harapan Indah yang rindu untuk memberikan persembahan ibadah Minggu, persembahan ibadah anak sekolah Minggu, ibadah partonggoan rumah tangga, BNU, persembahan bulanan, cicilan program pensiun pelayanan GKPS, dapat memberikan melalui transfer ke rekening Gereja Kristen Protestan Simalungun Harapan Indah. Rekening BRI 042401000954568. Sonari masuk ma hita untuk tapasada ma uhurta, asa martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih do hatahononnami hu Bamu Tuhan, na domma ihasomani Ham hanami Bapa humbani minggu na lewat das hubani minggu on Tuhan. Totap do ipargogoi Ham hanami Bapa, ai ma jemaat GKPS Harapan Indah, sonai homa jemaat na parlobei roh mandihuti ibadah Minggu hu gereja GKPS on. Sai marpasu-pasu ma Ham ibagas horjanami Bapa, ase boi hanami Tuhan, boi menjadi berkat i GKPS Harapan Indah on, atap ija pe hanami Tuhan boi menjadi berkat. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, haganup aha na gabe silaksahononnami Tuhan, ai ma kegiatan ni seksi sekolah minggu, seksi na maposo, seksi inang, seksi bapa, seksi pembangunan, seksi BDS Tuhan, sonai homa sektornami Tuhan. Tuhan, bere Ham hubannami Bapa, hubani pengurus, ase boi hanami Tuhan berhikmat, boi hanami Tuhan mangkorjahon dengan penuh sukacita untuk menunjang pelayanannami Bapa. Sonai homa Tuhan, di dalam keuangan gereja GKPS Harapan Indah on Tuhan, ajar-ajari Ham hanami Tuhan, ase boi hanami mempergunakan parduitan on Bapa untuk memajukan pelayanan di dalam GKPS Harapan Indah. Bapa, hanami ibotoh Ham tangkas Tuhan, rindu hanami Bapa untuk mempunyai tempat ibadah yang permanen Tuhan. Holong ateiMu Tuhan, ase pasada Ham uhurnami, pimpinan majelis, majelis sonai jemaat. Ase sauhur hanami sapanriah Tuhan, na laho mandiori ai ma ija tempatnami, hasomani Ham hanami Tuhan. Hanya kepada-Mu kami mangondoskon aha na gabe sura-suranami, anggo sada do hami Tuhan, ai ibere Ham do tepat pada waktunya. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, satongkin ai tangaronnami ma ambilan na ipadas Bapa Pendeta Raja, marpasu-pasu ma Ham Tuhan, materaihon Ham ma firman yang akan disampaikan Bapa Pendeta Raja, ase boi i firman i, boi menjadi kekuatan mandalani goluh ari-arinami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, dalam nama Yesus, haleluya, amin. Mandoding ma hita. Paima itangar hita ambilan na laho ipadas ni Bapa Pendeta Gresindo Raja Sinaga, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, mandoding hita marhitei doding Haleluya nomor 327 ayat 1 das hubani ayat 2. Uhurta, martonggo ma hita. Damei ma sorapkon Ham hubannami haganupan, Tuhan, na laho manjalo hasintongan ni hata-Mu in, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Syalom ma hubani hita haganupan. Selamat hari Minggu. Bapa inang, sonai homa soman na maposo pemuda na hadir i GKPS Harapan Indah, baik dari lantai 1 maupun lantai 2. Sonai homa bapa inang na maposo lansia na mengikuti ibadah dari tempat masing-masing. Firman Tuhan di Minggu ke-25 dob Trinitatis diambil dari Markus 13 ayat 1 das hubani ayat 8. Pertama kita akan baca dari bahasa Simalungun. Markus 13 ayat 1 das hubani ayat 8. Anggo adong bani layar, kita baca secara bergantian. Saya baca ayat ganjil, inang bapa baca ayat genap. Kita bacalah secara responsoria, Markus 13 ayat 1 das hubani ayat 8. Hata ni Naibata mangkatahon, sanggah luar Jesus hun rumah panumbahan ai, marsahap ma hu-Bani sada humbani susian ai: Guru, tonggor Ham ma, sonaha dear ni batu-batu ai ampa rumah-rumah ai. Anjaha sanggah na hundul Ia i Dolog Jetun, tontang ni rumah panumbahan ai, pulig ma Ia isungkun si Petrus, si Jakobus, si Johannes pakon si Andreas. Jadi ihatahon Jesus ma hubani sidea: Jaga ma hanima, ase ulang ipakahou halak hanima. Anjaha anggo ibogei hanima porang ampa barita ni porang, ulang ma hanima tarsonggot, ai maningon masa do ai, tapi seng ai ope ujungni. Ya, kita akan baca kembali dari bahasa Indonesia, Markus 13 ayat 1 sampai ayat 8, kita baca kembali secara bergantian. Ketika Yesus keluar dari Bait Allah, seorang murid-Nya berkata kepada-Nya, "Guru, lihatlah betapa kokohnya batu-batu itu dan betapa megahnya gedung-gedung itu." Ketika Yesus duduk di atas Bukit Zaitun, berhadapan dengan Bait Allah, Petrus, Yakobus, Yohanes, dan Andreas bertanya sendirian kepada-Nya. Maka mulailah Yesus berkata kepada mereka, "Waspadalah supaya jangan ada orang yang menyesatkan kamu. Dan apabila kamu mendengar deru perang atau kabar-kabar tentang perang, janganlah kamu gelisah. Semuanya itu harus terjadi, tetapi itu belum kesudahannya. Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan yang memeliharanya dalam kehidupan sehari-hari. Amin. Bapa Inang hita ganupan, kita masuk dalam Minggu 25 Trinitatis. Inilah minggu terakhir Trinitatis. Dan minggu depan kita akan masuk dalam minggu ujung tahun kuria. Jadi kita sekarang memasuki masa-masa akhir kalender gerejawi, dan firman Tuhan pada hari ini mengingatkan kita, di tengah-tengah masa sekarang, di tengah zaman-zaman sekarang ini, kita harus tetap waspada. Jangan sampai kita tersesat atau mengikuti ajaran-ajaran yang salah. Bapa Inang hita ganupan, gati do jolma marosuh mangidah gedung-gedung yang tinggi dan kokoh. Sapari sanggah hanami SD, hanami SD i Pekanbaru dulu ya. Waktu Bapak tugas pelayanan di Pekanbaru, ya, kami di Pekanbaru itu tidak tahu gedung-gedung tinggi. Yang kami tahu di Jakartanya baru ada gedung tinggi. Waktu itu gedung tingginya namanya Gedung Pena. Ya, mungkin nasiam pe pasti tahu ya, Gedung Pena. Waktu itu itulah paling tinggi. Kenapa? Karena gedung itu bentuknya kayak pena. Di ujungnya itu ada, apa namanya itu? Ujung pena itu. Nah, itulah paling tinggi di Indonesia waktu itu, waktu saya SD. Nah, hape sonari gedung tinggi yang saya rasa paling hebat itu sudah kalah sekarang dengan gedung yang paling tinggi di Indonesia, di Jakarta. Apa sekarang, Bang Andre? Gedung Westin ya. Kalau saya dengar gedung Westin yang di Kuningan City itu kan. Ya, itu sekarang kalau paling tinggi di Jakarta. Kalau paling tinggi di Jakarta, paling tinggi itu di Indonesia kan gitu. Nah, itulah katanya paling tinggi. Nah, hebat itu ya gedungnya ya. Semuanya mengakui gedungnya hebat, kokoh, tinggi. Nah, tapi ternyata itu semua juga bisa hancur ya. Dulu orang sangat bangga kepada gedung WTC ya. World Trade apa, Center yang di New York itu. Tapi ternyata terjadi peristiwa 9/11 tanggal 11 September ya. Di apa? Ditabrakkan pesawat teroris. Jadi terjadilah keruntuhan menara WTC. Itu juga dulu kebanggaan orang. Dulu orang senang sekali dengan gedung WTC itu karena itulah paling tinggi dan itu hebat, indah, kokoh. Tapi ternyata bisa hancur karena pesawat dari teroris. Apalagi kapal Titanic. Ya, kapal laut Titanic itu dulu tahun 1900-an itulah paling hebat, paling mewah. Ya, di sini ada Bang Simpson ya. Ya, namanya juga nama orang kuat kan gitu kan. Orang paling kuat di Alkitab itulah namanya bapaknya Tamariska kan itu. Amin. Nah, naik kapal laut. Dulu kapal lautnya apa? Titanic. Mewah sekali dulu kapal itu. Tapi apa kata orang? Inilah kapal paling mewah. Iya, apapun yang terjadi, nah, adapun gelombang, adapun badai, ya kalau kapal ini, ini hebat ini, kuat ini bahannya ini, tidak akan tenggelam. Itulah kata-kata dari orang semua di situ tentang kapal Titanic waktu itu. Tapi kita semua tahu apa yang terjadi, ya. Ya, di tengah perjalanan, di tengah lautan itu, ternyata dia menabrak es itu, sehingga dia hancur semua. Nah, Bapa Inang hita haganupan, ternyata aha pe na adong i dunia on, walaupun begitu kokoh dan hebatnya, tapi ternyata itu semua ada limitnya, ada waktunya akan rusak. Seng adong ianan na manongtong banta i dunia on. Ya, itu dikatakan dalam agenda penguburan ketika ada yang meninggal dunia, ketika ada yang marujung goluh, selalu ihatahon bani siparagenda ai, seng adong ianan na manongtong banta i dunia on, tapi na mardalan do hita hubani ianan na manongtong ai. Dunia ini hanyalah tempat persinggahan sementara, tidak ada yang abadi. Tapi kita semuanya berjalan menuju ke tempat yang abadi. Bapa Inang hita haganupan, hasoman na maposo, demikian jugalah dalam teks kita ini, dalam Injil Markus, Tuhan Yesus dan para muridnya sedang berada di Bukit Zaitun. Dari Bukit Zaitun ini, mereka bisa melihat Bait Allah. Nah, jadi sedikit kita ceritakan sejarahnya ya. Jadi, Bukit Zaitun ini tinggi sekali dan dia, apa namanya, bisa dari sana melihat ke lembah dan juga Gunung Moria. Ya, gati do ai sonai. Dari gunung yang satu bisa melihat gunung yang lain. Dari Gunung Sibayak bisa melihat gunung, apa namanya itu, Sipiso-piso. Bisa melihat gunung itu dari Gunung Sinabung, gunung apa lagi ya. Nah, jadi ternyata dari Gunung Zaitun itu, karena lebih tingginya Gunung Zaitun daripada Gunung Moria, ya, sementara kan Bait Allah itu di Gunung Moria, jadi bisanya kelihatan dari Bukit Zaitun Bait Allah. Bisa nggak kita bayangkan, Bapak Inang, ya? Yesus dan para muridnya berada di atas Bukit Zaitun. Dari Bukit Zaitun, boi do sidea mangidah hu Gunung Moria yang lebih pendek 90 meter, dan di atas Gunung Moria itulah dibangun Bait Allah. Sanggah idah sidea ma Bait Allah ai, roh ma susianni mangkatahon bani Tuhan Jesus. Kita baca tadi di Markus 13 ayat yang pertama, ya. Ketika Yesus, ya, di sana dia melihat, "Guru, lihatlah betapa kokohnya gedung Bait Allah ini, ya. Betapa kokohnya batu-batu yang ada di situ. Megah, kuat sekali." Dan mereka mengatakan bahwa gedung ini mungkin tidak akan pernah rusak. Tapi apa kata Tuhan Yesus? "Kau lihat gak gedung-gedung itu? Ya? Idah nasiam do gedung ai, batu-batu ai? Lihat nanti, ada waktunya. Tidak ada satu batu pun yang akan dibiarkan terletak di atas batu yang lain." Jadi kalau ini ada batu, kalau gedung kan pasti ada batu, atasnya ada batu, atasnya ada batu, ada batu, makanya jadi tinggi. Tapi kalau nanti ada waktunya bahwa tidak ada lagi batu di atas batu. Artinya apa? Hancur semuanya, rata semuanya. Lang adong be gedung Bait Allah ai, lang adong be na ibangga-banggahon hanima ai, kata Tuhan Yesus kepada para muridnya. Lah, tentu kaget mereka. "Kenapa seperti itu kata guru ini? Kenapa demikian, Tuhan Yesus?" Kan begitu. Tapi ternyata, Bapak Inang, waktu itu Tuhan Yesus bukan mau menjelaskan soal gedung fisik saja. Tuhan Yesus tidak hanya mau mengatakan bahwa fisik gedung itu akan hancur, tapi seluruh dunia ini pun pada waktunya nanti akan hancur. Tidak ada lagi yang hidup. Nah, ai ma na isobut masa eskatologis. Ya, Bapak Inang hita ganupan, ya, anggo ihatahon eskatologis, ai aha do, sipanganon aha do eskatologis on? Marminak do on? Ai aha do eskatologis on? Mar es do on, ya kan? Dingin do on, milas do. Nah, kan ai do kan. Aha do eskatologis? Eskatologis ai adalah ajaran tentang kedatangan Tuhan Yesus kedua kalinya, atau ajaran tentang akhir zaman. Ajaran tentang, kalau yang dikatakan umum, hari kiamat atau hari Tuhan. Nah, itulah yang diingatkan oleh Tuhan Yesus. Jadi kata Yesus, nanti ada waktunya tidak ada batu di atas batu. Itulah yang namanya tadi waktunya kedatangan Tuhan Yesus kedua kalinya, atau kedatangan Yesus kedua kalinya, atau hari akhir zaman, atau juga disebut eskatologis. Nah, jadi pasal ai ma na ipatorang Tuhan Jesus hubani susianni ai. Dob konsi ai, Bapak Inang, lape iarusi susian ai aha do maksud ni Tuhan Jesus. Ase roh ma sidea hubani Jesus, mereka mendekat kepada Yesus, mereka bertanya secara pribadi kepada Yesus, "Apakah maksud Tuhan Yesus? Kapankah itu terjadi? Nah, apa tanda-tandanya kalau semuanya itu akan sampai kepada kesudahannya? Apa tanda-tandanya?" Itu dikatakan di ayat yang ketiga. Nah, on ma na ipatorang Tuhan Jesus hubani susianni ai, bahwa ketika kedatangan Tuhan Yesus kedua kali, bahwa akan ada perang, ya, akan masilawanan bangsa-bangsa, akan marporang harajaon sama harajaon, akan terjadi gempa bumi di berbagai tempat, akan terjadi wabah kelaparan, loheian. Tetapi itu belumlah ujungnya, belumlah itu harinya, tetapi itu masih tanda-tanda permulaan. Ai do ase tegas ihatahon Tuhan Jesus, "Jaga ma hanima, ase ulang ipakahou halak hanima." Itulah tema kita hari ini. Berjagalah, bersiap sedialah, waspadalah. Dan ini juga nya tema untuk patonggoan hari Jumat yang lalu. Ini juga temanya PA Inang, PA Bapak, sekolah minggu, semuanya tentang berjaga-jagalah, waspadalah, dan bersiap sedialah menantikan kedatangan Tuhan Yesus kedua kalinya. Bapa inang hita ganupan, ambilanta on ai ma pasal eskatologis. Ya, domma nongkan ipatorang tene aha artinya eskatologis. Kita menunggu kedatangan Tuhan Yesus, akhir zaman. Ya. Lalu ada yang bertanya, akhir zaman itu sama nggak dengan zaman akhir? Ya. Apakah akhir zaman sama dengan zaman akhir? Gimana dengan Bapak Inang yang di lantai dua? Sonaha Bapak Inang atau na maposo? Ya, banyak sekali di lantai dua ya. Apakah sama akhir zaman dengan zaman akhir? Ya, masih mengikuti dengan tekun. Bagaimana dengan yang di rumah? Bagaimana dengan yang di tempat masing-masing? Apakah sama antara zaman akhir dengan akhir zaman? Ya, on homa perlu tene hita tangkas ialusi hita, ya, kita perlu mengerti dengan jelas, terutama bagi na maposo, ya, supaya tidak nanti salah kaprah dengan ajaran-ajaran yang lain. Ya, karena sekarang kan gampang menerima ajaran ya. Kita pergi ke mall juga ada kok ajaran-ajaran kan begitu kan. Kita pergi nanti ke YouTube, ada lagi ajaran-ajaran. Oh, begini hari kiamat nanti tanggal 12 bulan 12 tahun 2012 katanya. Nah, ada banyak sekarang ajaran-ajaran begitu. Oh, nanti tanggal 2 bulan 2 tahun 2022. Nah, pernah nggak itu Hutabarat mendengar kayak gitu? Pernah kan? Banyak gitu ajaran-ajaran di YouTube, di media apa. Jadi makanya ipatorang ijon tene. Sanggah kebaktian on ma hanami patorangkon. Pasti semua sudah mengerti ya. Zaman akhir berbeda dengan akhir zaman. Berbeda. Ya. Apa bedanya? Zaman akhir itu adalah satu periode rentang waktu yang panjang, yang luas, yang dimulai dari Tuhan Yesus brojol, ya, lahir maksudnya, saat Yesus lahir di dunia ini, sampai sekarang, sampai nanti ujungnya, itu namanya zaman akhir. Domma tangkas tene ialusi hita tene. Jadi mulai dari Yesus lahir tahun 0 Masehi, ya, sampai tahun nanti nggak tahu kapan, itulah namanya zaman akhir. Berarti sekarang ini tahun 2021 zaman akhir nggak? Zaman akhir. Ya, zaman akhir. Nah, lalu akhir zaman apa? Akhir zaman adalah ujungnya nanti, akhirnya nanti, akhir dari dunia ini semuanya. Itulah ujungnya, itulah akhir zaman. Nah, jadi bisa kita pahami bedanya zaman akhir dengan akhir zaman. Zaman akhir tadi mulai dari Yesus lahir sampai nanti ujungnya nanti Yesus datang kedua kalinya. Tapi kalau akhir zaman, ujungnya itulah hari kiamat, itulah akhir zaman. Kapankah itu datang? Tidak ada yang tahu. Ya, kalau kita baca pun di Alkitab, tidak ada yang tahu. Kalau ada yang tahu itu sok tahu itu ya. Oh, nanti tanggal 2, 2022, nah, bulan 2, itulah nanti Yesus datang kedua kalinya. Pas homa tene, tanggal 2, bulan 2, tahun 2022, datang Yesus kedua kali. Ya. Tapi itu kan pikiran manusia. Tapi tidak ada yang tahu. Orang Yesus mengatakan, "Aku pun tidak tahu. Yang tahu adalah Allah Bapa." Allah Bapa yang menciptakan langit dan bumi. Dan Dialah yang menentukan kapan itu harinya akhir zaman itu. Lalu ada yang bertanya, "Anggo sonai, Pak Pendeta, gimana kalau ada orang yang meninggal? Apakah yang waktu dia meninggal itu akhir zaman baginya?" Nah, gimana Bapak Inang? Ya, kalau yang masih mau sudah tahu itu ya. Ya, Bapak Inang na maposo, misalnya contohnya ya, adalah si A meninggal tahun 2015. Nah, apakah bagi pemahaman kita, apakah itu akhir zaman? Enggak ya, bukan ya. Akhir zaman itu sama untuk semua kita, yaitu nanti ujungnya, nggak tahu kapan. Maukah, jadi bagi kita yang hidup maupun yang bagi kita yang sudah meninggal, itu semuanya nanti akhir zaman itu ada. Tapi kalau yang namanya dia meninggal, tahun 2015 dia meninggal, itu berarti akhir hidup, bukan akhir zaman. Nah, jadi yang namanya meninggal itu akhir hidup. Ya, banyak gitu, di YouTube pun pasti Inang dengar. Oh, kalau meninggal dia, itulah akhir zaman bagi dia. Hari kiamat itu bagi dia. Oh, belum. Belum. Kalau hari akhir zaman atau kiamat, nanti ada yang namanya kedatangan Tuhan Yesus kedua kalinya. Di situ nanti bukan hanya orang hidup yang akan dihakimi, orang yang mati pun akan dibangkitkan, dan di situlah akan diberikan penghakiman yang adil oleh Tuhan. Itulah yang kita rayakan pada hari ini, Bapak Inang, Minggu Trinitatis yang ke-25, kita merayakan dan menantikan akhir zaman. Bapak Inang hita ganupan, sebagai refleksi na parlobei, Markus 13 on adalah ajaran Tuhan Yesus yang terakhir kali sebelum dia ditangkap di Taman Getsemani, dan ajaran Yesus ini juga merupakan peringatan kepada para pengikutnya bahwa kita harus berwaspada dari bahaya-bahaya penyesatan, dari bahaya-bahaya ajaran yang membuat kita salah. Yesus menasihatkan kepada para pengikutnya, kepada kita juga, supaya berwaspada, berhati-hati, berjaga-jaga. Peringatan ini menunjukkan bahwa pada akhir zaman akan banyak muncul ajaran yang tidak alkitabiah, akan banyak muncul ajaran-ajaran yang menyesatkan kita. Termasuk juga kebebasan-kebebasan yang berlebihan, ya. Dan orang percaya, orang Kristen harus lebih peka mengenal firman Tuhan dan mentaati firman Tuhan saja. Na padua, iya, itulah menguatkan kita. Kita hanya marpangunsandeian bani Tuhan, mengandalkan Tuhan. Dalam situasi saat ini kita mau melewatkan, ya, mau berjuang mengalahkan masa pandemi ini. Hanya Tuhanlah yang mampu kita andalkan. Kita hanya bisa mengandalkan diri kepada Tuhan supaya kita bisa melalui masa pandemi ini. Begitu juga dalam perekonomian, ya. Bapak Inang, ya, hita ganupan. Segala persoalan yang terjadi, masalah-masalah yang kita hadapi, ya, di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah perusahaan kita, di tengah-tengah bisnis kita semuanya, kita yakin dan percaya bahwa Tuhan tidak akan membiarkan anaknya kelaparan. Amin. Ya. Tuhan tidak akan membiarkan anaknya jadi peminta-minta. Berbahagialah orang yang percaya kepada Tuhan. Anak-anaknya, keturunannya pasti akan berhasil, tidak akan menjadi peminta-minta. Itu yang kita imani, Bapak Inang. Termasuk juga pada keluarga yang padidihon sadari on, ya, Bapak Simpson dan juga Inang Evi, boru Turnip. Sudah banyak sekali berkat yang Tuhan berikan kepada keluarga. Ya, saya pribadi mengenal keluarga ini sebelum pandemi juga sudah kenal, ya. Nah, setelah pandemi lebih kenal lagi. Karena anak-anak kita semuanya, ya, nggak semuanya, tapi ada yang kena, ya. Bahkan Inang juga, ya. Jadi kita mendoakan, baik secara telepon maupun juga di gereja. Nah, puji Tuhan semuanya sudah kita lewati, ya, Inang, ya, ya, Bapak, ya. Sudah, puji Tuhan, sudah kita lewati. Semua anak sehat, Inang sehat, Bapak juga sehat dari lautan, samudra. Ya, bisa sampai di sini dengan sehat selamat. Kita bersyukur buat padidihon ni niombahta Sem Silo Alfatama Sinaga. Dan kita tetap mendoakan supaya Sem jadi anak yang baik, anak yang bijak. Ya, anggo Sem on luar biasa. Biasanya kalau anak-anak dibaptis itu nangis. Ya, ya, pasti ada suara wah gitu kalau ada baptisan. Tapi tadi dia tenang sekali. Ya, bahkan dia tadi bisa melihat semua jemaat. Ya. Mudah-mudahan nanti jadi pendeta, ya, si Sem ini, ya. Jadi anak yang baik lah, anak yang bijak. Ya, jadi berkat bagi semua orang, itu yang penting. Nah, jadi yang berikutnya, Bapak Inang, haganup na isobut bani teksta on, ini semua adalah kenyataan. Artinya kita harus bersiap-siap, berjaga-jaga untuk masa yang akan datang. Di masa yang tidak jelas, ya, sekarang ini, ya. Musim juga tidak jelas, ya. Kadang hujan, kadang kering, banjir. Ya, apalagi nanti awal Januari kita nggak tahu banjirnya gimana. Tapi Bapak Inang, hanya satu andalan kita. Kita hanya mengandalkan Tuhan Yesus. Kita hanya memegang firman Tuhan. Itu yang kita ikuti dan Tuhan akan memelihara kita. Ketika kita mengalami kesusahan, ketika kita mengalami masa-masa down, ketika kita mengalami masa-masa yang menyedihkan, kita harus pegang kuat Tuhan. Karena justru saat-saat kita susahlah, sibolis juga kuat menggoda kita. Bapak Inang perhatikan saja, refleksi, kita apa, merenungkan sejenak. Ketika kita senang atau ketika kita susah, iblis banyak menggoda. Ya. Ketika kita susah, ketika kita mengalami pergumulan, di situlah sibolis itu seperti singa yang mengaum-aum katanya, mencari sibondutanni. Begitulah gambaran sibolis yang mau memakan, tanda kutip, orang-orang supaya jatuh dalam dosa. Dan ketika kita down, ketika kita digoda oleh iblis, kita sering lemah. Kalau kita tidak berpegang pada Tuhan, ai ma boi hita lepas dari Tuhan dan kemudian hanyut dibawa oleh iblis. Firman Tuhan dalam 1 Petrus 5 ayat 6 sampai 10 dikatakan di sana, kalau kita punya pergumulan, kalau kita punya kesusahan, ada firman Tuhan yang mengatakan, yang pertama, rendahkanlah hatimu. Itu yang utama. Rendahkanlah hatimu. Lalu yang kedua, serahkanlah kekuatiranmu kepada Tuhan. Karena Tuhan yang akan memberikan kenyamanan bagimu. Lalu yang ketiga, lawanlah iblis yang menggodamu. Jadi ini yang diingatkan oleh Petrus di PA Inang ya, kalau masih kita ingat. Di dalam masa pergumulan itu, yang pertama kita merendahkan hati, yang kedua kita menyerahkan segala kekhawatiran kepada Tuhan, yang ketiga lawanlah iblis. Untuk melawan iblis, apakah senjata kita? Anggo hita perang melawan sibolis, kalau tidak ada senjata kita, ya bisa kita hanyut dibawa sibolis. Lalu apakah senjata kita melawan sibolis? Senjata kita adalah firman Tuhan. Yohanes 10 ayat 10b mengatakan iblis datang mau mencuri hidupmu, tetapi Dia memberimu hidup, bahkan hidup yang berkelimpahan. Iblis datang mau mencuri sukacitamu, tetapi Dia, Tuhan Yesus, memberimu hidup, bahkan hidup yang berkelimpahan. Itulah yang kita pegang, Bapak Inang, jangan mau jauh dari Tuhan Yesus. Jangan gara-gara kenikmatan dunia ini kita tinggalkan Yesus. Kan, jangan karena kemewahan yang kita punya, sudah amanlah kami ini. Bapak Inang, ada di Alkitab, orang kaya berat, ya. Aku sudah punya ini, Tuhan, aku sudah punya ini, Tuhan. Sampai anak cucuku pun gak akan kekurangan. Tapi apa kata Tuhan? Wah, semuanya kau punya di dunia ini. Tapi kamu nggak tahu, berapa jam lagi kau nggak akan menikmatinya lagi. Hosahmu itu punya Aku. Mau bilang apa kita kalau diambil Tuhan hosah kita? Nggak bisa ada kesombongan. Nggak ada yang mau disombongkan di atas tanah ini. Semua yang ada di dunia ini, Tuhan yang memiliki. Dan nafas ini juga Tuhan memiliki. Oleh karena itu, Bapak Inang, mari kita serahkan hidup kita kepada Tuhan. Tuhanlah yang akan memelihara hidup kita selama-lamanya. Dan kita memuji Tuhan melalui hidup kita. Manutup ambilan on, nami mangarahkon hita mandoding, humbani doding na laho salpu do ganupan dunia on. Seng adong na totap i tanoh on, tading do haganup na hinadonganmu in, anggo roh ma Tuhan in mandilo. Jaga ma ham, bai pandiloni in, ulang tarloleh ham. Jaga ham arian pakon borngin, ulang tarlalap ham. Na laho salpu do ganup dunia on, seng adong na totap i tanoh on. Tading do haganup na hinadonganmu in, anggo roh ma Tuhan in mandilo. Alo jumpah ma use panorangmin. Alo jumpah ma use panorangmin. Sirang do Tonduy hakulangmin. Garing do haganup na nihaholonganmin. Anggo roh ma Tuhan i mandilo ham. Jaga ma ham ijin bani pandilomin. Ulang hamoleh ham paruhur. Jaga ma ham ijin ari anggo hin pe ulang arap ham. Amin. Pasona hita, martonggo ma hita. Terima kasih ma Tuhan bani hata-Mu na mapansing, na pasingatkon hanami, ase jaga hanami Tuhan, bani pargoluhan nami on, kami bisa waspada, kami bisa siap sedia untuk menantikan kedatangan Tuhan Yesus kedua kalinya. Tuhan, tolong kami, mampukan kami, untuk kami juga boleh mensyukuri hidup yang Engkau berikan kepada kami. Supaya kami bisa menghargai waktu yang Tuhan kasih untuk kami. Supaya kami bisa menghargai kesempatan yang masih Tuhan berikan kepada kami untuk berbuat yang baik. Kalau masih ada kesempatan untuk berbuat baik, tolong kami, ingatkan kami untuk selalu dan langsung berbuat baik, Bapa. Tidak menunda-nunda, karena waktu itu, kesempatan itu singkat dan terbatas. Ya Bapa di sorga, pada minggu ini kami juga mendoakan seluruh jemaat Tuhan yang berencana, punya banyak rencana di akhir tahun ini, di perayaan Natal, di masa-masa akhir tahun. Biarlah Engkau, Tuhan, memberkati rencana-rencana tiap-tiap keluarga, supaya tiap keluarga boleh sehati sepikir. Ase bapa pakon inang boi sauhur sapanriah, Bapa, mendapatkan dan membuat keputusan rencana yang baik, Tuhan. Dan Tuhan yang memberikan mereka juga uhur na sada. Begitu juga, Tuhan, dengan keluarga besar GKPS Harapan Indah yang rindu juga untuk memiliki gedung permanen, Tuhan, milik yang kami milik sendiri, Bapa, di GKPS Harapan Indah. Biarlah Engkau, Tuhan, berikan uhur na sada homa. Begitu juga, Tuhan, dengan majelis jemaat, dengan pembangunan, dengan seluruh warga jemaat. Ase sada uhur, sauhur sapikiran hanami, Bapa. Boi hanami, Tuhan, mendapatkan berkat dari Tuhan, anugerah dari Tuhan, dan kami bisa memiliki gedung permanen tempat kami beribadah. Bapa, kami juga mendoakan kepada keluarga Bapak Simson Sinaga, Inang Boru Turnip. Na ija, Tuhan, anak yang kami kasihi sudah menerima baptisan. Tuhan, biarlah Engkau mencatat namanya di buku kehidupan, sehingga anak kami Sem Silo Alfatama Sinaga tumbuh menjadi anak yang sehat, hidupnya penuh berkat dan menjadi berkat bagi orang lain. Bapa di sorga, masa depan anak kami dan semua anak-anak kami, Tuhan, di Harapan Indah ini, semua cucu, ponakan, sepupu kami, biarlah mereka menjadi anak-anak yang bertumbuh berkembang, menjadi anak yang berhasil. Na maposo kami, biarlah na maposo kami menjadi na maposo pemuda-pemudi yang berhasil, sukses dalam pekerjaan mereka, dan juga Tuhan berikan jodoh yang terbaik, Tuhan, yang datang dari Tuhan. Terima kasih, Bapa. Inilah doa dan harapan kami, ya Tuhan, yang kami panjatkan. Dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami yang hidup, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5, patupu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Ham Tonduy Napansing na totap marsora ampa mangiani uhurnami, ipuji ipasangap hanami do Ham halani marhitei Tonduy Napansing gabe tangkas ma hubannami hasitolusadaon na gabe hadirion ni Naibata. Domma talar bannami hadirionMu na mambere panotap, paboa lang ongga ipaturut Ham hanami mardalan sandiri bani goluh on. Halani ai mangelek ma hanami hu Bamu, ase patotap Ham ma hauhuronnami on, laho mangkaporsayai gogoh ni Tonduy Napansing in. Buhai Ham ma uhur pakon pingkirannami, ase lambin iajamkon hanami gogoh ni Tonduy Napansing bani goluhnami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaon ni Tuhan, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenNi ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubamu, janah maidop ma uhurNi mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubamu, janah ipasorap ma dameiNi bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta ganup. Ya, tarima kasih domma dear mardalan ibadahta bani sadari on, janah tarpuji goran ni Tuhanta, artini bahat kuria na baru parlobei mungkin dihut pakon hita maribadah sadari on. Jadi tarpuji goran ni Tuhan. Sada otik tongkin panorang ibuat hanami na sihol patugahkon sonaha do perkembangan ni alamanda, ase ulang holi adong sungkun-sungkun ibagas uhurta tene, halani domma laho boi sitaon on. Holi bere hita panorang hubani sidea, na parlobei alamanda domma salosei, lang milikta be ai. Anggo idah hita nongkan meja ijai, domma ipakaluar haganup barang hujai. Laku ijual hita 935. Janah 880 juta domma i kas kurianta. Sisa 55 juta holi torih hita laporan pertanggungjawaban ni sidea, halani akte jual beli ni hita ma mambayar haganup. Pakon na legan notaris haganup hita mambayar. Jadi tarima kasih bani Tuhan, tontu tutup buku ma hita alamanda. Sadari on ipadas hanami tutup buku ma hita alamanda, janah sihol ma mangidah gedung hita. Jadi ase hita haganupan kuria, anggo adong ibotoh hita, maningon adong do plan A, plan B. Plan A paimahon opungan ni rukon on. Tapi na paduahon maningon adong plan B. Janah domu hubani distrik pe, domma au marsahap-sahapi ai bahwa tahun na ro adong ma garejanta, tapi lang melalui program distrik. Tapi hita do holi kuria on mambaen sada acara domu hubani pangadongkon gedung gerejanta. Halani domma ibuat gereja na legan. Jadi setiap tahun distrik 7 on adong dua gereja na isubsidi. Jadi setiap jemaat na i distrik 7 on mambere banggal ni uhur kuria. Adong na 1 juta, adong na 2 juta. Hita 56 kuria. Jadi lumayan do memang anggo dihut hita bani program ai, tapi hita lang dapot. Tontu age pe sonai ulang etek uhurta, tahun depan tonggo hita ase boi adong gerejanta. Janah domu hujai tontu dearan tangar hita sahap humbani sidea tene. Jadi terakhir, selamat hubani nasiam keluarga tene, na domma padidihon mamboban niombahta roh hubani Tuhan. Kuria mangkatahon tarima kasih hubani nasiam, halani horja ni kuria do ai mambobahon dakdanak ai roh hubani Tuhan. Jadi tambah pasu-pasu bani nasiam orang tua, tambah gogoh. Tarima kasih homa hubani haganup na mangidangi Bang Roy, han Serang do anggo pemain musik ton. Dou do ia, tapi roh ia hujon kan malas uhur. Ya, tarima kasih. Jadi sonari ibere hanami panorang hubani nasiam pengadaan gedung gereja, langkah-langkah na dob ibuat hita pakon na sihol holi baenonta. Baen nasiam, maju nasiam pengadaan gedung gereja, sintua Mandogi, sintua, Bang CST Manson, pakon Syamas Janerson Damanik. Maju nasiam. Jadi terima kasih pangindo hanami hubani lae sintua Mandogi, ase masuk lobei. Halo. Perkembangan ni gereja saya. Ya, oke. Shalom, selamat hari Minggu. Jadi, untuk menindaklanjuti hata ni porhanger tanakanna, domma ipatugah bahwa Alamanda tidak ada di hak kita dan sudah terjual dengan harga yang dikatakan porhanger tadi, 935 juta. Ya, jadi yang sudah masuk ke rekening GKPS Harapan Indah 880 juta. Ya. 880 juta. Sisa 55 juta. Yang 55 juta ini kami akan membuat laporan pertanggungjawaban. Artinya, waktu biaya balik nama dari HGB ke sertifikat, itu ada semua rinciannya itu. Ada semua rincian. Biaya pencabutan dari notaris, semua lengkap itu nanti. Cuman mungkin minggu depan, hari Minggu seperti ini sudah selesai itu. Ya, dan semua apa, barang-barang kita yang di rumah Alabanda sudah saya angkat ke sini semua. Jadi di sana tidak ada hak kita sama sekali seperti apa yang dikatakan orang kita. Na paduahon, hanami sebagai tim pembangunan dan pengadaan. Na parlobei, lang boi hanami mangkorja anggo lang adong spot nasiam. Anggo lang bani bagas tonggo hita ganupan. Jadi nangkan na rencana uang itu sudah ada, ya anggo pangindoan nami anna. Itu janganlah sampai kepake. Itu kas pembangunan lah itu, membeli gereja lah itu. Itu guna-guna. Guna-guna na, itu tanggung jawab pembangunan itu harus benar-benar jangan sampai kepake itu. Itulah kalau permintaan kami sebagai tim dan tim pembangunan. Artinya na paduahon, na patoluhon, sada tonggo ma hita, songon na nidokon ni parhanger nangkan ai, atap adong ina itori kita, idia tempat. Istilahnya, ulang be terulang kedua kali, hape lang boi hita maribadah ijai. Memang na strategis ma. Kalau ada suatu tempat, ada masukan bani lain, kita cek dulu informasi dari warga. Bisa enggak? Ase nang dua hali lagi itu aha. Jadi, ai ma na lebih jelas, atap adong tambahna, coba ma. Ai ma. Puji dan syukur saya panjatkan kepada Tuhan. Kita bersyukur bahwa gereja kita sudah satu transaksi sudah dimulai untuk di Alamanda. Ya, kita harapkan uang ini nantinya bisa dipakai untuk pembelian gereja yang baru. Jadi semua ini kita terbuka kok untuk dananya ini, tidak akan ada meleset pun. Karena semua kita sudah pakai proses, harapan kita kepada semua jemaat ini, ayolah kita, bagaimana kita bisa mencari tempat ibadah yang bisa benar-benar kita biar jangan mengontrak. Ada info, kasih tahu kepada tim pembangunan, karena gereja ini dari kita untuk kita. Apapun harapan kita, kerja keras nggak bisa kalau tidak tanpa doa dari semuanya, termasuk jemaat di sini harus lebih semangat lagi. Jadi kita nggak maulah ngontrak terus, capek. Kalau kita pikir sudah 7 tahun, udah hampir uang kontraknya ini bisa untuk DP-nya, untuk beli gereja. Harapan kita, marilah kita semua membangun bersama, jangan ada lagi untuk fiksi-fiksi. Harapan ini yang kita harapkan, bangunlah gereja ini, gereja Tuhan ini bisa menjadi gereja yang luar biasa, bahwa GKPS kita ini mampu harapan indah. Seperti harapan yang indah, ya kita harapkan harapan indah gereja kita ini ada. Itulah harapan dari kami. Mohon dukung kami pembangunan. Kami siap juga dikritik kalau ada yang perlu dikritik, kami perlu saran, kami siap. Jadi terima kasih kepada tim kami di sini semua dan jemaat di sini. Kita doakan biar bagaimana gereja ini bisa ada. Itulah harapan kita. Ya, terima kasih banyak. Tepuk tangan ma bani horja nasida lobei. Ya, malas uhur. Tarpuji goran ni Tuhanta tene. Jadi, salosei ma ibadahta, laku batau dong sihol sahap nasiam. Laho marsahap nasiam, baen nasiam. Maju ma gina dua do nasiam kan. Itu. Shalom ma hubanta haganupan. Malas uhur tene ibagas sadari on, rame hita na marminggu tene. Puji Tuhan. Janah puji Tuhan homa malas uhur nami, boi lanjar domma salosei baptis ni ombah nami Sem Siloh Alfatama Sinaga. Janah terima kasih ihatahon hanami homani hubani Bapak Pendeta na dob melaksanahon baptis Sem Siloh Alfatama Sinaga. Terima kasih homani hubani firman na dob ipadas ham ai, andohar ma tongon hanami sebagai orang tua ni Sem Siloh boi tongon menjadi orang tua na boi membimbing ni ombah nami. Jadi nasiam pe homani sehat-sehat ma, salam hubani anggi nami rumah tene Bapak Pendeta. Bani Bapak Perhanger pe terima kasih hatahon nami hubamu, domma idampingi ham hanami mulai nantuari marguru tene. Ya, sonai homani hubani boto permusik. Domma dohkam roh tene boto. Terima kasih tene boto. Tuhan mamasu-masu haganup horjamu. Begitu juga buat singer pakon haganup na melayani sadari on. Terima kasih hatahon nami. Janah tongtong ma nasiam sehat-sehat, ipasu-pasu Tuhan ma pelayanan nasiam. Jadi, pangindoan nami hubanta haganupan, ulang termulak hita tene, halani malas ni uhur nami, domma ibaptis ni ombah nami, mangan siang bersama ma hita ijon, janah dob honsi ai holi adong otik hita acara singkat. Nai ma hambaen nami, terima kasih. Ya, ijon ma nasiam. Jadi hita sipatugas jongjong ma hu lobei, ase marsisalaman hita.